Nuevamente les vengo con otro video muy bueno para ustedes, para esa gentecita que quiere hacerse una chimenea así. Si están viendo una chimenea así, es en una esquina de unas gradas, y es muy fácil, económico, que tú puedes hacer. Madera yo compré en Home Depot, y lo que es esta chimenea yo la compré en Walmart. Esta tiene un control remoto. Tiene también unas luces que les puse ahí. También tiene un control remoto. Esta aplicación que dice casa, está adentro un toma corriente con Wi-Fi. Entonces yo, por medio de la aplicación, yo puedo, aquí tengo varias, no tengo de las luces de afuera. Ya les de enseñar. Por ejemplo, ahí dice chimenea. Yo voy a encender chimenea. Ya se encienden las luces por aquí. Estoy chimenea. Aquí, miren, aquí ya se prende. Entonces, en el toma corriente tienen dos huecos, uno arriba y otro abajo. Entonces, si no se le prende desde el teléfono, aquí tienen dos. ¿Sí ven? Tienen dos. Aquí dice chimenea y chimenea. La una es de las luces de la chimenea y la otra es de la máquina de la chimenea. Entonces, mis amigos, es súper fácil. Y ya después ustedes pueden comprar así estos adornitos, ¿sabe? Pueden ponerle una velita, esto es para el olor, y este macetero y estos cuadritos. Eso ya es decisión de ustedes. Ustedes pueden ponerle maravillas. Eso es encantador. Pero yo no necesito, porque yo tengo calefacción. Entonces yo no necesito que esté caliente, solamente que se prenda desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche automáticamente. Por eso a mí me gusta, y a las personas que me vienen a visitar también les gusta. Entonces yo les recomiendo que ustedes pueden hacer. Estas solo son unas molduras. Ustedes hacen como decir, una caja, y luego le van forrando con unas molduras y listo. Amigos, les espero en otro video. A ustedes, muchas gracias.